Бузойты бинонтӕ Сырх-Дыгурӕй уӕззау уавӕры бахаудысты. Ӕмбисӕхсӕв сӕ хӕдзар сӕ хӕдзары ӕрцыд зынгсирвӕзт. Хӕдзары цӕрджытӕ дӕсраммӕ афойнадыл ралыгъдысты, фӕлӕ бӕстыхай фӕнык фестад. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ӕвирхъау цау Бузойты бинонтӕм баргӕ дӕр нӕ бакодтой, цалынмӕ сӕм сыхӕгтӕ нӕ фӕфӕдис сты, уӕдмӕ. Сырх-Дыгуры хи хӕдзары ӕмбисӕхсӕв ссыгъд скъӕт. Цыбыр рӕстӕг мард хӕдзары бӕстыхӕйттыл апарахат. Ӕвӕстиатӕй ралыгъдыстӕм, хӕдтулгӕ уыд кӕрты ӕмӕ ма хъӕр кодтон, цӕмӕй йӕ ратӕрой. Ӕддейы фестадыстӕм, ӕхсӕвы куыд уыдыстӕм, афтӕмӕй. Чи къабайы, чи бӕгъӕввадӕй. Сӕрды фӕнд кодтам чындзӕхсӕв скӕнын, уый тыххӕй кредит райстон 150 000 сомы ӕмӕ сӕ гобаны бын бакодтон, уыдон дӕр цъыбыртты сыгъд баисты. Бынатмӕ ӕрбамбӕлдысты зынгхуыссынгӕнджытӕ, фӕлӕ уӕдмӕ арты ӕвзӕгтӕ хӕдзар байстой. Сообщение о пожаре на пункт связи 9-й пожарно-спасательной части поступило в 00:54 минуты. Уже через 14 минут пожарные были на месте пожара, что соответствует техническому регламенту о требованиях пожарной безопасности. Из-за позднего обнаружения пожара к моменту прибытия огнеборцев пожар, начавшийся в хозпостройке, уже успел перекинуться на жилое строение. Происходило горение хозпостроек и крыши домовладения открытым огнем. Огнеборцы незамедлительно приступили к тушению пожара. В ходе разведки ими были обнаружены газовые баллоны, которые пожарные незамедлительно извлекли из горящего дома. На их охлаждение был подан ствол РСК-50. Благодаря профессиональным слаженным действиям сотрудников пожарной охраны возможный взрыв газовых баллонов был предотвращен. В час 41 минуту пожар был локализован. В 2 часа 00 минут было ликвидировано открытое горение. В 3 часа 28 минут пожар полностью потушен. Хуыцау хорз ӕмӕ бинонтӕ иууылдӕр афойнадыл ралыгъдысты. Хӕдзарӕй баззад фӕнык ӕмӕ сыгъд къултӕ. Хӕдзары фос, дыууӕ хъуджы, дыгӕрдыг, куыдз ӕмӕ гӕды дӕр нал аирвӕзтысты. Ныр Бузойтӕ рӕстӕгмӕ цӕрынц сӕхиуӕттӕм. Хъыгдардбаййафджытӕн ӕххуыс кӕнынц хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Социалон хызӕгты ӕмбырд кӕнынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ баххуыс кӕнынӕн. Зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ та аиварс кодтой ӕнӕхъӕн уынгӕй. Я с окна посмотрела, какие. Цыдӕр уын ӕрӕйхъуыстон ӕмӕ рудзынгӕй ракастӕн. Хъуыстон, хӕдзары сӕры шифер судзгӕ-судзын куыд къӕрцц-къӕрцц кодта, уый. Сывӕллонимӕ ралыгъдыстӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ уӕдмӕ бӕстӕ арты ахӕсты фӕци. Фӕтарстыстӕм. Хӕдзар бӕстон уыд, бинонтӕ дӕр уӕдӕ хорз сыхӕгтӕ сты. Зынгсирвӕзты аххосаг электрон тыхы телтӕ кӕрӕдзиуыл кӕй андзӕвдысты, уый. Фӕстаг азмӕ Сырх-Дыгуры басыгъд цалдӕр хӕдзары. Администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй се ппӕтӕн дӕр радтой материалон ӕххуыс. Цыбыр рӕстӕгмӕ Бузойты мыггагмӕ дӕр фӕкӕсдзысты. Эта помощь будет оказываться начиная от республиканского руководства и до районного. Там задействованы МЧС, все структуры, короче, задействованы сейчас. Бинонтӕ дӕр архайынц гӕххӕттытӕ сног кӕныныл, ӕнӕ уымӕй ӕххуыс афойнадыл не рбацӕудзӕн. Брытъиаты Феликс, Дзагурты Батрадз, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.